Лучшему товарищу лоб снежком. На друзья не сердится, не ревуй. Синяки до свадьбы все заживут. Новый год, Новый год. Гьуьрметлу ва азиз суварин иштиракчияр! Ингье дуьз 365 лагьай йикъан вилик чна инал къаршиламишай 2021 лагьай йиса вичин эхиримжи сятер гьисабзава. 2021 лагьай йис чи тарихдиз физва ва ада вичин цӀийи 2022 лагьай йисаз гузва. Гьар гьикӀ хьанатӀани, чна акъатзавай йисаз ваз югъур хьурай, тарихдиз ва алукьзавай йисаз ваз хвешгелди, азиз йис, лугьузва. Къе чи межлисда Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин кьилин заместитель Оруджев Лацис Абидиновича иштиракзава ва чна цӀийи йисан сифтегьан тебрикдин гаф гьадаз гузва. Буюр, Лацис Абидинович. Чухсагъул гаф гуна, гьуьрметлу балаяр. Азиз тир чи балаяр, чи родителар, чи райондин эгьлияр, гьуьрметлу чи халкь, чи Сулейман-Стальский райондин, заз рикӀин сидкьидай алукьзавай цӀийи йис мубаракариз кӀанзава чи глава муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович патай. Адаз атана исятда и еке тир хъсан майдандал чи скверда вичин патай мубаракиз кӀанзавай тир атана. Адаз исятда видеоконференция ва глава республикадихъ галаз 10-аз гатӀунна гьакимай ихьтин возможность хьанач. Мубаракариз кӀанзава чи районный собраниедин депутатрин патай, администрациядин патай ва хсуси жуван патай. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу родителар, гьуьрметлу чи райондин эгьлияр, квез виридаз алукьзавай 2022 лагьай йис мубаракрай. Квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, гьар са кӀвале сагъламвал хьуй, гьар са бала чи бахтлу хьуй, чи веледрикай, чи хизанрикай, чи балайрикай чи виридан рикӀ регьят хьуй, чан сагъвал гуй. Квез чизва, эхиримжи вахтара гьикьван чи кӀвалахар районда кьиле фенватӀа, гьам чи гьар суварин мярекатдал, ихьтин совещанийра вири чкайрал чна лугьузва. Мад сеферда заз инал давамар ийиз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа и кӀвалахар къенлай кьулухъни исятда чи вад йисан делилда мад Нариман Штин чи глававиле тайинарнава, чи депутатрихъ кӀелнава, гьакӀ чи кӀвалахар мадни гена хъсандиз фида. ГьакӀ заз Нариман Штиновичаз кӀанзава агалкьунар хьуна, гьадаз мубаракрай, сагъвал хьурай, гьада команда вичин галаз сад хьана и чи вилик эцигнавай халкьди, чи жемятди, чи районвилери, вири кӀвалахар заз чиз и хъсандиз кьиле фида амай йисарани. ГьакӀ и къеци мярекатар, цӀийи йисан мярекатар аквазва квез вири учреждение, школара, и образовательный учреждениера, дошкольный образовательный учреждение, библиотекара, культурный рекьяй тухузвай кӀвалах маканра, вири чкайра чи районда кьиле физва. Иниз исятда за лугьуз жеда, и мярекат кьиле тухузвай, и кӀвалах кьиле тухунвай чи музыкальный школайриз, Дом детского творчествадиз, чи культура работникриз, чи библиотека работникриз, и школайриз, аквазва инал атана гьи кьуьлер чи амизвайди, чи бицӀекриз, атана детсадрай инал и майдандал иштиракзава. Вирида чухсагъул лугьуз кӀанзава. Квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Ихьтин гуьзел юкъуз инал аквазва квез чи патарилай атана аниматорар, гьабурни иштиракда. ГьакӀ квез хъсан югъ хьуй, сагъвал хьуй, мубаракрай цӀийи йис, 2022 лагьай. Чан сагърай. Я гьуьрметлу аялар, аквазвайвал чи сувар башламиш хьана. Амма чаз а суварин кьилин лишанар тир Аяз буба ва живедин руш аквазвач. ИкӀ дуьз жедач. Ша чна вирида санал абуруз эвер гун. Аяз буба! Аяз буба! Живе! Живедин рушаз бес эвердачни? Живедин руш! Живедин руш! Гьуьрметлу Аяз буба ва живедин руш, квез чи суварик рикӀин сидкьидай хвешгелди, квехъ галаз чи уьмуьрдиз бахтар, берекатар атурай. Лагь кван, азизбур, квез гзаф четинвилер хьанани? Квел рекьера гьи вилаятар гьалтна ва чи суварик квай балайриз куь цӀийи йисан тебрикар багъиш ая. Эхь, зи азиз дустар, зун инал къведалди дуьньядин гзаф уьлквейрал илифна, яргъал рекьер-хуьлер кьулухъ туна, къене катна куь суварик атанва. Квез алукьзавай 2022 лагьай йис мубаракрай. ЦӀийи йис вири инсаниятди цӀийи агалкьунрихъ галаз алакъаламишда. Къуй куь виридан хъсан мурадри, метлеблу крари 2022 лагьай йисуз цуьк ахъайна бегьер гурай. Азизбур, чаз вирида Аллагьди сагъламвал гурай. ЦӀийи йис мубаракрай! Гьуьрметлу суварин иштиракчияр, гила чна куь фикирриз аялрин яратмишунин кӀвалин куьн патал гьазурнавай гегьенш шадвилерин программа гъизва. Ша чна вирида сад хьиз шадвилелди иштиракин. ЦӀийи йис гьикӀ къаршиламишайтӀа, гьакӀ кьилизни акъатда, лугьуда вирида. Аялрин яратмишунин кӀвалин «Куьре» тӀвар алай ансамблди тамамарзавай ЦӀийи йис мани квез суварин сифте савкьват яз кьабула. Чилин Шардин гьар са пипӀез мугьман жезва ЦӀийи йис. Мани лугьуз кьуьлиз, хъуьрез, шад гележег ийиз хьиз. Гьикьван ачух хьана къе чи эллерин гуьгьуьлар, ЦӀийи йис къвез ава рекье, ша къаршидиз, жегьилар. ЦӀийи йисан тебрикдин гаф аялрин яратмишунрин кӀвалин директор Османов Нариман Фахрудиновичаз гузва. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, къенин чи мярекатдин вири иштиракчияр, азиз тир балаяр. Ингье 2021 лагьай йис акьалтӀ хьана, чаз цӀийи 2022 лагьай йис алукьзава. Чаз виридаз малум тирвал, неинки чи Дагъустанда, гьакӀни Россияда ва вири дуьньяда эхиримжи вахтара тӀугъул себеб яз халкьдин яшайиш четин гьалара кьиле фена. Чи Россиядин Министерство здравоохранениеди, Роспотребнадзорди, гьукуматдин, республикайрин, районрин руководителри ва маса герек тир, талукь тир органри и кардин вилик кьил кьун патал гзаф зегьмет чӀугуна ва къенин юкъуз чаз кӀвалахдай мумкинвал, шукур Аллагь, гана. Чи аялрин яратмишунин кӀвалахунин патахъай рахайтӀа, заз лугьуз кӀанзава хьи, 2021 лагьай, 22 лагьай кӀелунин йисуз аялрин яратмишунин кӀвале 19 кружковой объединениеда 742 аялди гьар жуьре хилерай, яратмишунин хилерай чирвал къачузва. Районда кьиле физвай гьар са мярекатрал чи коллективдин, чи балайрин иштираклувал ава. Чи муаллимрин кӀвалахрин нетижаяр, гьакӀни чи балайрин гуьрчег алатар са шумуд мярекатдал, районда кьиле фейи выставкадал чна ватанэгьлийрин, тамашачийрин фикирдиз гъанва ва абуруз вирида хъсан къимет ганва, гьакӀни чи кьуьлерин ва манийрин кружковой объединениедин аялризни. 2021 лагьай йисуз чи коллектив районный администрациядин Гьуьрметдин грамотадин ва премиядиз лайихлу хьана. ГьакӀни Умуд фондунин Гьуьрметдин грамотадиз ва премиядиз лайихлу хьана. Эхиримжи вахтара кьиле фейи кьве еке республиканский конкурс, ибур лугьун лазим я хьи, «Очаг мой, родной Дагестан» ва «Страна одна, народу много», кьве конкурсда чи иштираклувал аваз чи балайри сад лагьай чкаяр кьуна, гьаванани Гьуьрметдин грамотаяр ва еке пулдин премиядиз лайихлу хьана. ГьакӀни гъалибчияр чи районный администрацияди, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, теклифна администрациядиз, гьанани чухсагъулдин чарар ва премияр гана. Гьелбетда, и кӀвалахрай, гьакӀни винидихъ за къейд авурвал, вири чи гьар са конкурсдал, гьар са номинантдиз чи пулдин пишкешар, къиметлу шейэрин савкьватар гунай, гьакӀни къенин мярекатдай ва рикӀ эцигна чи аялрин яратмишунин дережа вине хьун патал гьар са патахъай чаз куьмек гузвай чи райондин регьбер Нариман Шамсудиновичаз чна чи коллективдин, чи управление образованиядин патай, гьелбетда, еке чухсагъул лугьузва. И вахтуникай менфят къачуна заз чи муниципальный район, Сулейман-Стальский райондин муниципальный район кьил Нариман Шамсудинович цӀийиз йикъара хкягъ хъувуна лап рикӀин сикӀдай чи коллективди, управление образованияда мубарак ийиз кӀанзава. Къуй кӀвалахда сагъвал хьуй, дугъриданни куьн хъсан инсан, лайихлу регьбер ва чӀехи алим, куь хьтин регьбер хьун чи райондин бахт я. Квехъ кӀвалахдай агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, куь кьиле аваз чи район генани чешнелу, абадлу ва гьуьрметлу хьурай. Чи ватанэгьлийрин патай авай гьуьрмет квез генани, генани артух хьуй. Гила заз зи хсуси зи патай ва чи коллективдин патай вири ватанэгьлийриз алукьзавай цӀийи йис лап рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ виридахъ мягькем чандин сагъвал хьуй. Куь кӀвалера бахт, гьуьрмет, берекат, девлет артух хьурай. Алукьзавай цӀийи йисуз куь рикӀе авай вири цӀийи мурадар кьилиз акъатрай, я Аллагь. Чи акьалтзавай несилдин гележег бахтлуди, чешнелуди, экуь нурлуди хьурай. Гила заз ихтияр це эхиримжи вахтара чи коллективда гьакъисагъвилелди кӀвалахнавай ва еке агалкьунар хьанвай кӀвалахдин къене са шумуд муаллимдиз грамотаяр тамамардай. Награждается Бумуслимова Зинаида, педагог дополнительного образования Дома детского творчества Сулейман-Стальского района, за усердное отношение к исполнению своих обязанностей, активное участие в организации и проведении массовых мероприятий всех уровней, за хорошие показатели в учебном и воспитательном процессе учреждения. Салманова Тамила. Рашидова Индира. Аметова Севрида. Булханова Эльмара. Яхъяев Эдгар. Ва Мурадова Малина. Са гафни за лугьу, Нариман стха, Нариман Фахрудинович гзаф зегьмет чӀугвазва, гьам вичин коллектив, вичин хизан, къенин мярекатдин кьил гьам я. Квез чухсагъул гуй, Нариман Фахрудинович, квез еке агалкьунар хьуй куь коллективдихъ, генани сагърай куьн, квез къенин юкъуз и кӀвалахни авун патал чухсагъул, чан сагърай. Буюр, чун мярекат давамарзава. Гаф ведущийдиз. Акъатзавай йисан мартдин вацра аялрин яратмишунин кӀвале кьиле фейи манидин, музыкадин ва кьуьлуьнин муниципальный смотр-конкурсдин гъалибчияр ва лауреатар чи программада иштирак ийиз атанва. Къейд авуна кӀанда, абур гьар са чи медениятдин гележег я. Ша гила чна музыкадин салам гваз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин аялриз эвер гун, абуру лугьузвай ЦӀверек-цӀверек манидал ва кьуьлуьналди квез цӀийи йис мубаракзава. Къаршиламиша. Здравствуйте, ребята! Как же вы выросли, большими стали, а меня-то все узнали. Я, ребята, старый дед, мне уже 5000 лет. В январе и феврале я гуляю по земле. Только встану я с постели, поднимаются метели. Как встряхну я рукавом, всё покроется снежком. Но сейчас я очень добрый и с ребятами дружу. Никого не заморожу, никого не застужу. Мишка Теддиди ийизвай вири движенияр куьне повторять ая, аялар. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Одной рукой она махала. Move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad on you cute. And you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Другой рукой живот чесала. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Одной ногой песок топтала. Nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, nice, sweet. А на другой ноге скакала. Energetic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, И попой весело виляла. Nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. И быстро головой мотала. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. И всё сначала повторяла. Move it. Одной рукой она махала. Cute, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad on you cute. And you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Другой рукой живот чесала. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Одной ногой песок топтала. Nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, nice, sweet. А на другой ноге скакала. Energetic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. Woman, И попой весело виляла. Nice, sweet, fantastic. Makes your body ocean is a big Titanic. И быстро головой мотала. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. лагьай. Ша чна гила маса гуьзел манидихъ яб акалин. Кьасумхуьруьн школадин аялри тамамарзавай Ёлка, шарики, хлопушки. Звёзды Новый год развесил на весёлой ёлке. И медведь сегодня весел, и танцуют волки. Снова Дед Мороз шагает по лесным квартирам, леденцами угощает, сливочным пломбиром. Пляшут белки, пляшут зайцы. Очень рад лесной народ встретить песней, встретить танцем Новый год. Аялрин яратмишунин кӀвалин флористика объединениедин аялри квез цӀийи шииррин букетдалди тебрик ийизва. В каждой школе ёлки наряжаются. Этот праздник новогодний всем ребятам нравится. Новогоднее письмо Морозу точно не дошло. Что я в нём не поместил, ничего не получил. Вот бы мне волшебный посох, как у Дедушки Мороза. Я бы время не терял, столько б счастья людям дал. Маме модную помаду, папе новенькую дрель, деду шляпу, брату шарфик, для спины бабуле гель. Я б соседей не обидел, всем подарки я бы дал. Ну, конфеты там, игрушки, а себе я посох взял. Пусть кто-то не верит, пусть кто-то не смеётся, а я приоткрою тихонечко двери, шепну: Дед Мороз, приходи поскорей, порадуй, пожалуйста, добрых людей. Шаддиз ийиз хкадар, пайиз мерддиз савкьватар, Аяз буба къекъвезва, живер ханум хъуьрезва, вуч гур я къе чи межлис, къвезва, къвезва цӀийи йис. Ингье варцал атанва, чи вил алай цӀийи йис, кьуд пад иер чӀаганва, кьуьд хьанава чаз халис, къе кӀанзава лугьуз квез, зи халкь, зи эл, лезгияр, тади квек гьазур жез, ийизва къе харжияр. Куь кӀвалера шадвал хьуй, мугьманарни атуй бул, куь хизанриз бахтар гуй, чандин сагъвал, чи мукьув. Гьар са йисахъ ава вичин бегьерар, гьар са йикъахъ ава вичин сегьерар, абад хьунухь вири хуьрер, шегьерар, цӀийи йисан мурадар я мурадар. Са стхаяр хьунухь вири миллетар, бес я чна чӀугур кьадар зиллетар, жагъун бахтлувилин фидай билетар, цӀийи йисан мурадар я мурадар. ЦӀийи йис, вун аял хьиз сивел мили хъвер алай, атанва чи бахтлу хизандиз. Вун лежбердин хва хьиз къуьнел пер алай, аквазва заз на къуллугъзавай ватандиз. Я с Новым годом поздравляю всех тех, кто верит в чудеса. От всей души я желаю огромной радости в глазах. Пускай вам этот Новый год много хорошего несёт: любви, здоровья и тепла, успеха, радости, добра. Вадим Жамалдинов, «Ша цӀийи йис». Кьилел лацу бармак алаз, шад хабар гваз ша цӀийи йис, живер маргьал цава къугъваз, девлетар гваз ша цӀийи йис. Гьар суфрадал хунчаяр бул, къулал гьардал алаз катул, никӀерани техилар бул, битмишариз ша цӀийи йис. Гьар са касдин кӀвале шадвал, дуьньядани хьурай садвал, ислягь рекьер кӀватӀна санал, чаз хабар гваз ша цӀийи йис. Сувар мубарак, дагълара живер, аранда къацӀар, ацӀун хъийиз церив зи вацӀар, кьисмет хъувунвай гатфарин варцар, цӀийи тир йисан сувар мубарак. Гьавадиз хъуьтӀуьл, атирдиз пара, ахъайда сквер тамуни тара, гьар са дердиниз ийидай чара, цӀийи тир йисан сувар мубарак. РикӀериз ачух, суьгьбетриз ширин, гуьзел жеда чи шегьердин, хуьруьн, йикъариз экуь, йифериз серин, цӀийи тир йисан сувар мубарак. Ваз хвашгелди, сафагелди мугьман жезвай цӀийи йис, вал вил ала къе чи элдин, чаз кьисметди гайи йис. Ислягьвилин мярекатрин шад хабарар бул хьурай, агалкьунрин бегьерар. Сусари хьиз тарари лацу партал алукӀда, акваз таквай дуьньяда мад цӀийи йис алукьда. Чна Аяз бубадиз ша лагьана теклифда, савкьватар гваз гьар жуьре а мектебдиз илифда. Аяз буба, чан буба, хъсанбур хьуй савкьватар, машгъулра чун хкетрал, кӀелда ахпа чнани тарсар хъсан къиметрал. Кьарай амач гуьзетмишиз, Аяз буба, живедин руш, чизва квез, азиз дустар, цӀийи йисуз сувари хуш, авачтӀани гьайиф жив, къведа белки амай кьар, безетмишиз ёлка гуьзел, чи шадвилиз амач кьадар. Целый год в коробке спали новогодние игрушки. Очень в темноте скучали бусы, шарики, хлопушки. Гьамиша хьуй рикӀ ачух, куьмекар хьуй артух, квез къведайди гьамиша кӀан хийирар хьунухь, Аяз бубади гъурай квез кӀаниди савкьватар, цӀийи йисуз квез гурай гьич такур кьван къуватар. Молодец. Буюр, савкьватар це аялриз, аялар акъваз лагьай чкайрал. Аяз буба, живедин руш, куь дастандиз тай авай туш, лап рикӀивай хьанва чаз хуш ви чуьнгуьр, ви тар, цӀийи йис. Сегьнедин цӀийи йис мани гваз 2021 лагьай йисуз чи гзаф мярекатрин иштиракчи хьайи аялрин яратмишунрин Куьре манидин ансамбль къвезва. Мад йис атанва чаз, мугьман хьанва живе галаз. Варара хьайи буба Аяз, аяларни къведа къугъваз. Варара хьайи буба Аяз, аяларни къведа къугъваз. Живедини арада аваз, ёлкадилай элкъвез къугъваз. Шад йис, шадар заз, багъишда за и мани ваз. Живедини арада аваз, ёлкадилай элкъвез къугъваз. Шад йис, шадар заз, багъишда за и мани ваз. Перлендин йис мубаракрай, чи дуьньяда шадвал хьурай. Ислягь дуьнья садвал авай, кьуд патахъди мублагь хьурай. Ислягь дуьнья садвал авай, кьуд патахъди Садин далудал бул савкьватрин зул ала. Эгер савкьватар кӀан ятӀа, манияр я, лагь, кьуьл ая. Аялрин яратмишунрин кӀвалин кьуьлердайбурун коллективди тамамарзавай дагъви гадайрин кьуьл къаршиламиша, кьабул ая ва къимет це. Алукьзавай цӀийи йис чна вири районда авай образованидин къуллугъчийриз, диде-бубайриз, Куьре ансамблдин Тагирова Набата тамамарзавай Фатима манидал тебрикзава. муьжуьд. Ша цӀи муьжуьд. 18. Урусдал. Разыгрывается комплект стаканов. Номер 18, куьне выигратьна стаканар. Буюр. Мубарак хьуй, агалкьунар хьуй, мадни еке. Так, следующий приз. ЦӀи йис ихьтин левдин, перленгрин, асланрин йис акурди ихьтин чна приз кутунва. Номер, Аяз, лагь кван номер. 28. 28 лагьай номер гвайди вуж я, ша кван, о, Марат. Так, къала кван, къала кван. Мубарак хьуй. Вот. Так. Следующий приз, акъвазна чна объявить приз, мад ихьтин гуьрчег стаканрин набор ава. 23 лагьай номер билет гвайди вуж ятӀа, гьадаз акъатзава. Давай. А? 23. Авачни? А, не. 23 яни, дуьз яни? Малина, мубарак хьуй. Так, следующий, мад чаз акъвазда, Адемир, чна сифте лугьун приз, вуч ятӀа акъатзавайди, ахпа номер акъуд. Приз гъваш, гъвечӀи шахматный доска. Так, номер 38. 38. 38. 38. Не, шахматрал къугъвадава, яни? Молодец, хорошо. Мубарак. Так, 39. Акъвазда, Адемир, чна сифте приз. Приз вуч ятӀа гъваш кван? Мад са перленгдин, ихьтин гуьрчег, яни перленг, вот, ихьтин. 39. 39, 39. Мубарак хьуй, гахсир лотерея, спасибо. Так, следующий приз. Мад такие новогодние красивые стаканы. Компот хъуниз лайихлу шейэр я, цӀийи йисан столдихъ. Номер 43. 43. 3. 43. Ни вугва 43-й? Так, 43-й гвачни? Ва алейкум ассалам. И паркунин иеси вун я, мубарак хьуй. Фена компот цайла чазни вере. Так. Так, следующий, ого. Вот, къвезвайди зулуз, гатфариз герек къвезвай виридалайни хъсан шей, кьилел марф къведайла кьадай зонтик, ва адан номер 36. 36. 36. Герек къведай шей яни? Мубарак хьуй. Молодец. Мубарак хьуй. Так, мад са ихьтин къуьр. Къуьрерал рикӀ алайди вуж ятӀа, лагь кван, чна адаз къуьр багъишин. Номер 37. 37. Са номер бес хьана чун, 37. Гвачни? Атана, инава. А, ма. Лотерейный билет сифте къална. А, яз, дуьз я, мубарак хьуй. ЦӀийи йисни мубарак хьуй. Подарокни. Так, следующий чи поднос инал цикени авазва, къене аватӀа за чидач. Разыгрывается поднос и номер шара. 3. 3. Ма. Мубарак хьуй, мубарак хьуй, ишлемишдай сагъ хьуй. А следующий приз мад амани? Так, мад са къуьр, мад са ихьтин гуьрчег къуьр, номер 9. Номер 9. 9 и 6. 9 вроде бы. 9 яни? Ну, хьурай, 9 хьурай. Аяз бубадиз вичиз къуьр акъатна. Мубарак хьуй, мубарак хьуй. Так, ахпа мад амани чаз призар? Шумуд ама? Амма мад стаканар, стаканар. ЦӀизачиз компотар, чаяр гзаф хъжедай хьтин йис жезва. Так, подожди. Номер? 33. 33. Яхъа, кьвед акъатнани? Яни, молодец, молодец. Хьурай, гзаф хьун кайиб авай туш, бахтлу хьуй, мубарак хьуй. Мад са ихьтин цикенар амида, цикен чкилни алай поднос ва номер 50. 50, 50. 50, ни вугва? Авачни хъфенвай хьтинди, я? Ямир. 50 авани? Жибинда тунва, килигнач. Язва, язва, ма. Мубарак хьуй, мубарак хьуй. Мадни еке выигрышар хьуй лугьузвай цӀийи йисуз. Так, следующий приз у нас мад са зонтик, ма гила кьисмет нинди ятӀа, къведа номер 29. 29. 29. 29-й номер. Ни гуда, реката кван, реката, тахьайтӀа чна, тахьайтӀа чна Снегурочкадиз гузва. Авани? О, вот самый-самый чӀехи иштиракчи. Им халудив гахце, лотерейный билет, зонтик ваз хьуй, мубарак хьуй. Так, следующий, мад са ихьтин перленг. 13. Аслан яни перленг яни за чидач гьикӀ ятӀани. Язва. 13. Номер 13. 13. Самый счастливый номер 13. Выигрывает. Так, мубарак хьуй, низ акъатнатӀа ишлемишдай, сагъвал гурай. Мад амани? Всё, куьтягь хьанани? Гьуьрметлубур, чна исятда лотерейный билет абур розыгрыш авун акъвазарзава ва ведущийриз буюр. Мад са цӀийи йисан мани хоровод тамамарда Кьулан СтӀалдин юкьван школадин аялрин коллективди. яратмишунрин кӀвале лезги чӀалаз талукьарнавай шиирар кӀелдайбурун конкурс хьана ва ина гъалиб хьайибурукай Мирзоева Алинади «ЧӀал хуьх, лезгияр» ва Жамалдинова Асиди «ЦӀийи йис» шиирар кӀелда. Буюр. Зи чӀал, захъ авай девлет, цав, чил я. Зи чӀал заз якъут, мержан, къизил я. Зи чӀал зи чина авай кьве вил я. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Халкь терг тахьана амукьун патал, герек я рахун чун лезги чӀалал. АкӀ хьайила жеда чаз зиддетник гьалал. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Куьн садра маса миллетриз килиг, гьикӀ абуру чпин чӀалахъ кузватӀа курик. Чун вучиз хьурай абурулай эксик? ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал девлет я тунвай чаз бубайри, женгера хвенвай кьегьал рухвайри. Им эмир я квез ийизвай архайри. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Гьажи Давудани Шарвилидин, Эминан, Саидан, Сулейман заридин, Арбен Къардашан, халис лезгидин. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Чира жуваз чӀал Хуьруьг Тагьиран, кӀела гевгьерарна Шагь-Эмиран, булахдай яд хъухъ Наших Несиран. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Ваз чидач белки Алирзадин рикӀ, Забитаз лезги чӀал кӀандайтӀа гьикӀ, абурун чӀал течир лезги жеда гъарикӀ. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал амачирла, амукьдач миллет, ватандикайни жеда ваз хелвет. Несилрини ваз ийида лянет. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал гадар авун, диде гадарун са гафар я. Квез чидачтӀа лугьун, заз кӀанзава куьн гъавурда акьун. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Шаирди лагьайвал, къул хуьх, лезгияр. Жуван дагъ, тар, там, кул хуьх, лезгияр. Чилин гьар са чӀук, зул хуьх, лезгияр. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Парная лезгинка. Аяз бубади за чарче са тӀалабун кхьида, ислягьдайвал вири уьлкве, шадвалдайвал вирида. Мад тӀалабда чандин сагъвал, Шарвилидин къуватар, заз чиз алач и дуьньядал гьадалай хъсан савкьватар. Жерге-жерге кьуна гъилер, чун ёлкадал элкъведа, мани лугьуз ийиз кьуьлер, шадвал тада уьлкведа. Гьуьрметлубур, чна квез алукьзавай 2022 лагьай йис мад сеферда рикӀивай мубаракзава. Къуй куь уьмуьрда гьар са югъ и сувар хьтин шадди, нурлуди ва гурлуди хьурай.